ndiye zambiri timve mkatikati mwa msonkhano umenewu ndiye akalindo ndi amene akhala akufotokoza kuti kwenikweni mu exposing the road mmenemo muli chani. Muli ndine Messi Matonga ndikuti tiye tonse titsatire zimene akalindo akhala akufotokoza malo ano. Ndithu tiyandani msonkhano umene watolankhani omwe akonzedwa ndi Malawi First motsogozedwa ndi Aboni Kalindo. Ndiye tikhale tikumva zomwe atibweretsera Aboni Kalindo, koma choyambirira tikhale tifunsa kaye mazizi kuti abwere azatipatse pemphero akalindo ndi gulu lawo asanayankhule. Tipemphere. Zikomo kwambiri Yehova mu dzina la Yesu chifukwa cha mmawa uno. Tikuyamikani chifukwa cha mphatso ya moyo. Tikupemphera kuti chitsogozo chanu pamene msonkhano ukuyambika mutitsogolera, mutipatsa nzeru kuti tikhoza kumvetsera zimene zikambidwe, komanso kuti tikhoza kuzipereka kwa amene tiwapatsa uthenga kulemerero wa dzina lanu. Mwa Khristu Yesu tapemphera. Amen. Amen. Mwina pano tipereke kwa inu akalindo komanso gulu lanu pomalizira pazakhalanso mwayi ndithu kuchokera kwa atolankhani kuti afunse mafunso. Thank you so much, members of the press, fellow Malawians out there. We are once again here this morning to yet bring to you another press conference. And today, we want at the same time join our fellow Malawians who are also fighting corruption in one way or the other. We are not here to fight individuals who are doing a service to the nation in as far as issues of corruption are concerned, but we are here to join them and fight together, because we know that corruption is big in Malawi and it is deep rooted. And if we sit idly and watch this happening, then we will not have a better Malawi. Today, we are exposing a rot that is happening at the Reserve Bank of Malawi. And we are not fighting individuals, but we just fight for the truth and let the truth be known. Our hearts as Malawi First, we are heavy with, the hearts are heavy with anguish as we witness a desperate attempt by some officials at the Reserve Bank of Malawi who are trying to sabotage the pension funds board and derail the ongoing forensic audit that is currently underway. Ladies and gentlemen, members of the press, the facts are stuck. The pension fund operated without a board for some time, and the allegations of misappropriation of funds have rightly triggered a forensic audit. And according to our findings as Malawi First, those implicated are crying foul, leaking confidential documents to discredit the board and divert attention from their wrongdoings. This is a betrayal of the highest level or order. If you go to section 69B of the Pension Funds or Pension Act, it requires the pension fund to submit an audited report every 3 months. But if I can take you back, ladies and gentlemen, members of the press, it has almost stayed from 2021 up to this time without these people submitting what we call a financial report. Malawi First is aware of the senior officers, officials at the Reserve Bank of Malawi that are leaking this information in order to cover up their own debt. Because it was during this time where there was no board, the board was suspended if you remember, it was on 17th October. So it was between 17th October to December somewhere where these people had time to swindle the Reserve Bank of Malawi. So whatever they are doing just that, just to cover themselves. That's why they are not happy with the forensic audit that is taking place now. And Malawi First can assure you and the nation that we have a very detailed information. We have all the documents. We have the names of those individuals. Only that
maybe we are doing it differently with our friends that are coming on media and expose the names, but we are doing it differently. We are taking these names. In fact, we have written already the ACB to work on this and investigate these individuals who are, doing everything possible to swindle the money, to steal money from this fund. If they have nothing to hide, why secrecy? This is a clear breach of trust and a threat to national security. Our patience is wearing thin. Our tolerance is exhausted. We have had enough of deceit and enough of betrayal. Be informed that your action will not go unnoticed, because we know you very well. We know your names, and we will expose you to the Anti-Corruption Bureau, and your deeds will not go unpunished. Members of the press, our demands this morning, the forensic audit that is underway should be completed and the findings be made available to the public. Two senior officials that we are talking about, and we are deliberately, not mentioning their names, from Reserve Bank must be immediately suspended pending investigation into the matter. 3, the Reserve Bank governor must operate with all eyes opened to avoid misleading the culprits. ACB should quickly come in to start investigations on the 2 senior officials from the Reserve Bank. If this is not happening, then we will mobilize Malawians to take to the streets, because the issues of corruption, maybe some of you don't know, but you must appreciate that Malawi is still sinking. Malawi has gone to the dogs, and that nothing is working. But what they know, or what other people know, is to come and steal taxpayers' money. And this is making our country to be stagnant. Our country will never, develop because of this malpractice, which others think that it is now a tradition. And I don't know what type of generation we are creating by tolerating this nonsense to keep on going. So yes, we know you, and we know your mission is to stop the forensic audit that is taking place, that is underway, and at the same time to discredit the board, which you dissolved some time back on 17th of October 2025, but it triggered, the decision was reversed. So our press conference this morning was solely to tell you, members of the press and the public out there, to say we have written the Anti-Corruption Bureau so that we can furnish them with what we know is the truth, nothing but the truth. Thank you very much for listening. Allow me at this juncture, members of the press and Malawians out there, to give the microphone to our brother here, Comrade Mpepo, to say the same. Komano muchichewa, zikoma kwambiri. Titokoze kwambiri atolankhani athu, tikupatseni mona Malawi kuna kulikonse kumene mukuonera program imeneyi kummawa kuno. Ife Malawi First mawa walelonso tabwera pano kufuna kuzafotokozera zinthu zina zimene zikuphinja dziko kapena unati zimene zikuononga dziko. Ndiye tikunena kuti Malawi First ife ndife anthu okhumudwa kwambiri pa zinthu zina zimene zikuonetsa kunena kuti malo moti Malawi timkonze, Malawi akuoneka kuti satheka kukonzeka. Chotero ife sitili pano monga mmene timanenera, sitiyimirira munthu, sitiyimirira boma, koma ntchito ina yotamandika imene anzathu kunjako akamayiona kuona ngati mwina tikuwakhomerera tikutani koma tifuna tithandizane nawo. Malawi First ili pano cholinga chonena kuti tipititse patsogolo chilungamo chothana ndi katangale chimene m'bale wathu Alexis Kamangira adachiyamba. Chotero ife tikufuna zimenezo zoti zibwerese pambalambanda. Ngati last time timakamba kunena kuti tikufuna tisamangobweresa mphekesera. Ife tikufuna tibwerese zinkhani zimene zili ndi umboni. Chotero lero Malawi First yakubwereserani umboni wa chindunji woyambirira. Nkhani yathu kapena mutu umene tikukamba nawo lero
tikukamba kuna tikuyika pambala mbanda nyasi zimene zikuchitika ku Reserve Bank. Chotero bungwe la Malawi First linati ndilolemedwa kwambiri komanso ndilokwiya kwambiri chifukwa cha mchitidwe umeneno ogwira ntchito ena ku Reserve Bank iko akupanga ndicho linga chofuna kuchedwesa kafukufuku amene akuyenera kukhala pakati pathu ndicho linga chofuna kuti tithane ndikatangale. Chilungamo chake nchonena kuti Malawi tikudziwa nkhani ya pension fund muno mdziko lathu kunena kuti kuyambira pa 17 Oktoba komanso titakubwerera mbuyo kuyambira mu 2021 kufikira pano tikutha kuona unati malipoti amene timayenera kulandira kuchokera ku body imeneyi yokhuza Pension Fund Act sanaperekedwe. Komanso kuchokera pa 17 Oktoba kufikira mu December tikuonanso zotsatira zina zimene tikuona kuna kuti Reserve Bank monga banki yaikulu muno Malawi imene timayembekezera kunena kuti mogwirizana ndi malamulo mu section 69B ikuyenera kupereka malipoti yake miezi itatu ina iliyonse ikangodutsa. Zimene zizi zikuoneka kuna kuti sizidachitike. Now kusachitika kwa zinthu zimenezi kukuoneka kuna kuti pali chinthu china chimene chuchitika mwanseri chimeneno Amalawi sakufuna kuthandizana ndi mtsogoleri wa dziko lino. Tikumbukire kuti chidwi kwambiri cha mtsogoleri wa dziko lino ndikufuna kuthana ndi katangale wina aliyense amene akuchitika. Komanso chidwi chachikulu ndichoona kuna kuti kodi chuma cha dziko chimene chagwachi tichikonza bwanji. Komano kukuoneka kuna kuti kuli anthu ena mwadaladala akuyesera kuna kuti kusachitike audit imeneyi. Nchifukwa chake ife Malawi First tikuona kuti ayi mogwirizana ndi umboni umene tili nawo, umboni umene ifeyo takonzeka wina watumizidwa kale ku ACB, taonabe kuti chinthu choyenerera kunati tibwere pano tiuze mtundu wa Malawi pambali pomayang'ana madera ena kunena kuti ayi mwina awa akungolimbana ndi anzawo, ayi mwina awa ali ndi anthu amene akuwapangira zinthu zabwinozi. Komano ife cholinga chathu ndiko kumenya nkhondo yonena kuti katangala ameneyi apite patsogolo kuti atsike ndithu Malawi muno ikhale mbiri yakale. Ife Malawi First tikufuna tilimbikitse kwambiri mtundu wa Malawi kuna kuti akatuona saone ngati ifeyo ndi adani othana ndi katangale, koma tikufuna chilungamocho chipite patsogolo. Chotero timafuna tinero kuti ngati sipakuchitika china chilichonse chimene anthu akufuna kuti abise tilimbikisebe kupanga zinthu zija mwapambala mbanda. Tinene pano kunena kuti magulu a anthu amene tikuwakambawa amene mayina awo sitingathe kuwafotokozera ku mtundu wa Malawi chifukwa chonena kuti nkhani zina ngati sizidafufuzidwe motheratu, koma ife tikuti umboni tili nawo tili okonzeka kuwapereka umboni kwa ACB kuti agwire ntchito. Koma tikunena kuti ngati ACB yonso ipezeke kunati sikufuna kuchita zimeneno zikomere Amalawi, ndiye kuti tipempha mtundu wa Malawi upite pa nsewu kuna kuti uwapemphe anthuwa chilungamo chioneke. Tinene pano kuna kuti mukhale anthu oziwisidwa kuna kuti ndithu tikuyenera kutengapo mbali, kutengapo gawo posangoyankhula pokha komano kuchitapo kanthu kuna kuti nkhani iyi yothana ndi nyasi mboma lathu la Malawi ikhale mbiri yakale. Tiyeni dziko la Malawi tilikonze. Chotero zimene ife tikupempha ngati Malawi First amene timayimirira Amalawi onse akuchita kwabwino, amene mitima yawo ndiyosatengeka ndi katangale chifukwa alipo ena tikayankhula chonchi iwo amaona mbali ina yosiyana ndi zimene tikupangazi. Koma tonsefe titamangana pamodzi tikufuna kuti tikonze dziko la Malawi ena amvetsetsa kuna kuti tikufuna timenye nkhondoyi kuti dziko la Malawi likhale pabwino. Chotero chimene tikupempha kwambiri chonena kuti kafukufuku amene wokhuza nkhani za chuma ndithu akuyenera kunati akhalepo, komanso achite changu bodi imene ikuoneka kuti akhala kulibe nthawi yonseyi kufikira pano. Tiyeni tionesese kuti bodi imeneyi igwire ntchito ndizosatira zonena kuti malipoti aja amene tikuwafuna pa miyezi itatu ina iliyonse aja adzipezeka. Mwina tufunso nkumakhala nalo tikuyenera malamulo akupereka mwatsatanetsatane kunena kuti akuyenera azipereka malipoti amene wawa ku dziko. Tikamati dziko ndi inu ya Malawi, enanso amene mnena kuti thandiza ndi inu ya atolankhani mwina tidzidzifunse nchifukwa chani malipoti amene asakubwera. Ngati malipoti sakubwera chikubisidwa ndi chani, chikuchitika ndi chani? Ndiye kuti pena pake chuma cha dziko lino chikuponderezedwa ndi anthu ena. Ngati bodi sitikukhala nayo zikutanthauza kunena kuti bodiyo akupanga mwadaladala molekerera ndicho linga kuti tizoona ngati zinthu zikuyenda koma katangaleyo akupita patsogolo. Chotero pofuna kuthandiza naso ndi boma timapempha unati zimenezi zichitike mwachangu. Mayina amene sitikuwatchula pano anthu awiri ameneno akukhuzidwa kwambiri mu nkhani imeneyi timafuna kuna kuti ayimitsidwe kaye. Koma kuyimitsidwa kuti pamenepo tikuyimitsa chifukwa chani? Tikuyimitsa kuti anthuwa afufuzidwe. Kumbukirani
timayankhula pano mobwereza kunena kuti munthu sapezeka olakwa ngati sadapite ku bwalo la milandu kapena sadaweruzidwe ndi malamulo ndi ayambe afufuzidwa akawapeza kuna kuti anthuwa ndi osalakwa ife tonse tizabwera pano kuti chilungamo chake ndi ichi koma chifukwa chonati anthuwa ife tunati tili ndi umboni okhazikika umene taupereka kale ku ACB tikufuna kuti ntchito imeneyi igwiridwe moyenerera. Anzathu a Reserve Bank governor iwo wanso akuyenera tinene kuti abwana akuyenera ndithu kuna kuti agwire ntchito yawo moonekera atsegule zikope zawo kuna kuti aonetsetse kuti ntchito imeneyi sakusokonezedwa ndi anthu ena onse tiziwe anthu amanena zonena kuti mbomamu boma ndi system ife sitikufuna za system koma boma la Malawi likuyenera liyende bwino. Tinenenso pano kunena kuti ICB atipangire mofulumira kwambiri kunena kuti ayambepo kafukufuku ameneyi kuwafufuza akuluakulu amene ife mayinawo tili nawo kunena kuti chilungamo chake tichidziwe. Chachikulu chimene tikufuna ndichonena kuti Katangali mdziko muno akhale wochepa. Tanena kunena kuti ife zimene tikuyankhulazi tikuyankhula ndi umboni and umboniwo wina ndionena kuti taupereka kale kwa anzathu ofufuzawo zimene tidikire ife ndi mayankho. Tikapereka umboni noti tikatapereka kale koma tikaupereka tikamachoka pano umboni ukaupereka ndicho linga chona kuti zimene tayankhulazo anthu asazione ngati nzachinyengo akatichedweseranso osafufuza ndiye kuti tipemphana Amalawi aja tiye ndipite pa nsewu ndiye kuti anthu akulephera kuchita zimene ayankhula. Osayinira kalata ameneyi ndi bambo Bon Kalindo. Zikomo kwambiri atolankhani. Thank you very much. Is there anyone to add? Yes. Pongofuna kuonjezera zimene anena anzathu kale Akalindo komanso Richard Mphepo. Choyambirira tithokoze atolankhani mukamva kuti Malawi Fest yayitana mmafumiza kubwera tikuyamikireni kuti mugwira ntchito yabwino komanso ntchito imeneyi musayasirire pompo mutithandizire kugwira ntchito imeneyi kuti Malawi wathuyu akhale wabwino. Tikuyankhula nkhani ya lero lino ya ku Reserve Bank kodi tikuyankhula chifukwa chani? Tinabwera pano dzana kuyankhula mosindika ona kuti zimene akuyankhula Alex Kamangira sikuti akuyankhula mchezero yayi koma muli nyasi zimene zikuchitika. Ife ndiye tindafotokoza ona tizibwera pano ndi maumboni. Lero lino pano Malawi Fest yabwera ndi umboni otheratu. Sidafune kutchula mayina anthu ngati mene akupangira zinzathu koma ifeyo tikachoka pano tupita ku ACB tikapereke maumboni okwanira kuna kuti anthu amenewo afufuzidwe ndipo anthu amenewo ayimisidwe kaye body imene ayimisidwe kaye kuncho ngati afufuzidwe timve uzikhala bwanji nkhani ya ku Reserve Bank. Tikudandaula pano ku Malawi nkhani ya Forex. Lero lino anzathu a business akapita kuti akapeze ndrama mwina ku banki for example Forex amapasudwa ndrama zochepa mwina apasudwa $500 kapena $400 kodi munthu apita ku South Africa akaoda motani. Ndiye tikufuna nyasi ngati zimene kuti zikhonze anthu ngati amene wawa akuyenera kuti ayimisidwe afufuzidwe bwino lomwe. Ndiye tikupempha pano atolankhani kuti tikabwera ni nkhani ngati zimenezi muzitithandizira kuti nkhanizi muzizifufuza limodzi ndife pamodzi Malawi Fest kuti tidziwe nyasi zimene kuchitika mboma. Ndiye tikunena pano na kuti pamene tukasiya kalata imene umboni umenewu ku ACB ICB nawo nkhani akangoyikhalira ife ngati Malawi Fest tituluka pa nsewu tiyauza Amalawi kuti tipite pa nsewu tikakonze voto limeneli. Zikomo kwambiri. Thank you very much. I think that's the end of the statement. Thank you. Ina pamene patafika no pa nthawi yomwe atolankhani tingathe kufunsa mafunso ndiye tizibwera kuno kuyima pano kufunsa mafunso. Ine ndi Chingwalu wa Zodiac. Nafuna be kungofunsa kuti mwapanga kale engage Reserve Bank writing them formally pankhani imene yokhudzana ndi adindo amene mukuaganizira kuti akuchita mchitidwe umene komanso nkhani yokhudzana ndi kupita pa msewu zikuoneka kuti ma demonstrations inde ndi ufulu kuchita mademo koma sakumanyamula mphamvu kwenikweni padakali pano palibe njira zina zimene ngati Malawi Fest mukhoza kuchita. Thank you very much. Tiyamike kwambiri faja funso limene tiziyankhiratu chifukwa choti ni nthawi yokwanira. Ndikuthokozeni kwambiri abwana chifukwa cha funso lanu. Mafunso akunena kuti taafikira kale adindo aku Reserve Bank. Yes, taafikira kale ndipo ena akufuna kwabwino ndi amene swatithandiza ndi information imene tukapereka ku ACB. Ifeyo tikufuna
evidence based information. Zingopanga zinthu zomangulankhula kapena za mbwebwe ngati za misala iya tikufuna zenizo ndipo tikufuna tikusimikizireni kuti tizagwira ntchito ndi wina aliyense na amene akulimbana ndi katangale kuno Malawi. Tikudziwa kuti out there anthu amalankhula zambiri koma ife chimene tikufunapo ndi chilungamocho. Faja anthu akoza kutukwana, anthu akoza kutiganizira zinthu zambiri kuti tatumidwa, koma chilungamo chonena kuti chabwino ngati tatumidwa. Corruption iyo kulibe. Corruption ilipo, it is happening. Mukaona achina onjezani Kenya ne aja akamangira chituda ame aja to amaja kokene. Ai, sikuti ame aja to apenga misala. Ai, kapena sikuti alibe so ndrama akufuna ndrama. Ai, ali nazo. Komano akulirira ziko lao. So tinaene atonse tikale patriotic. Andiso yesinkhani yokuti so tizikapempha so ku Reserve Bank. Ndi nkhani yoyima ifeyo ngati Amalawi kuchitira jealousy. Mene munthu mamuchitira jealousy mamunako kapena nkazako. Sono ifeyo ziko lathu ndilomweri ndila Malawi. Tikadikirira mwina ache kuti azituza kuti tathamanga ndi muzikapangako. Tapanga ndi mukapangako. Muziyo kuti ziko lino amene muzavutike kwambiri ndi inu ndife. Chifukwa ena awa kwawo kunatha amene akuba makobiri umwe apezaso kuti asalaso mwina ndi zaka ziwiri kuti afe. Pomwe iniyo muli ndi sogolo lalikulu kuti ziko linolo eti muzathe kupanga kupindulira mibado. Nkhani ya mademo kaya kumademo kukubwera anthu kaya sikubwera anthu koma the moment anthu angoonesa kuti akwiya amenewo ndi sign yooneseratu kunena kuti zinthu zina zake sizili bwino nde komanso mudziwe kunena kuti zili malamulo a ziko lino kuti ndi ufulu wa Amalawi kupanga mademo kapena kupita pansewu pamene china chake chisali bwino. Zikoma kwambiri. Ine ndi Jane Jira wa Miji FM. Funso langa ndilakuti mwafotokoza kuti forensic audit imene ya nthawi yaitali isanachitike. Nde ndimafuna kuti mwauza Malawi kuti mabungwe amene a Reserve Bank komanso pension ACB muwapatsa nthawi yochuluka bwanji musanaganize zopanga ma demonstrations. Zikoma kwambiri. Tikuthokozeni so kwambiri. Miji, you're from Miji? Yes, Miji chifukwa cha funso lanzeru kwambiri. Ifeyo amene wa tiyapasa period ya 20 days kuchokera lero 20 days ngati ya ACB akalandire kalata yathu imene soti inaye pompano chifukwa cha inatu akungoona ngati izizi ndi za majoko tabwera kuzapanga drama. We want to join our friends who are here in Malawi, even outside. Kunena kuti ifeyo we are not talking. We are not only talking, we have the letter here to ACB and we want to present it this morning or tomorrow morning. So to kuwapasa 20 days, if they are not acting on these individuals, amenity now so mboni wake kunena kuti they have messed up, they want to derail the forensic audit, at the same time sabotage the current board. Ndicho linga kuti zinyasi zao zisaonekere if we are going to mobilize Malawians. Thank you. Okay, good morning, Joseph Mazizi, Capital FM. Kuti singakhale contradiction kuti dzana munabwera kumanena kuti zomakakamiza anthu kuti asiye ntchito asanaweruzidwe kubwalo la milandu zimenezo ndi zosayenera. Lero mukubwera ndi mayina inde mukuti muli ndi umboni koma nkhaniyo sinapite ku koti koma mukunena zoti ayimitsidwe kaye ntchito amenewa chifukwa choti pali umboni okwanira. Simukudzitsutsa pamenepo. Funso loyamba limenelo. Funso lachiwiri, Amalawi akhoza kumafuna bekudziwa komanso ndi zimene amafunsa. Ndalama zimene mmagwiritsira ntchito limene mmayendetsera bungwe la Malawi First zimachoka kuti? Thank you very much. Ndiyambe ndi funso lomaliziralo kunena kuti ndalama zimene timayendetsera bungwe la Malawi First zimachokera kuti? Zimachokera kwa ife ayeni yake amene mukutiona kuno komanso Malawians of goodwill. That one we cannot skip. Kulitu anthu kunja uko amene amalifunira zabwino ziko lino. Komano mwina samapasidwa mpata kuti atenge nawo gawo. Komanso akapasidwa mpata kuti atenge nawo gawo, mwina aso anthu ena amaamba kualonda kuti why are you doing this? Why are you doing that? So ayeni yake my pioneers are funding ndi fair ayeni yake. Komanso kuli anthu ena ndipo zimene sitingabise ya kuli anthu ena of goodwill amene amakonda ziko lino a business opemphera amatithandiza tikaafikira. Faje ifeyo tilibe kuthekera kwa 100%. Komano tikaona kuti kuli need ndikuchita present as we did with our statement. Ena ataiwerenga statement anaona kuti I think we are talking sense.
they decided to help us with some funds. So you cannot stop, galu kuti aziuwa, galu anabado uwa, but who aziuwa be, and panopa kutoko so mukamene mwabwera mane na kuti muja, ane na kuti mulandira ndrama, ndimene aliri Malawi. So ifeso kunenedwa kuti talandira mamini yozi, sikokhala kwa yamba kuma ifeji. Meti kuchita focus, ndi kuti tijoinane ndi anzathu, amene so ndo okonda dziko, including inu atolankhani, fache inu mmakonda dziko la ano. Ziko makwambiri. Imene anjezere so anzanga. Timangofuna kuonjezera mazeze komanso Malawi ndikhulupirira kuti funso limene mwafunsali ndi funso limene Malawi ochuluka akhala kufunsa, including iso mwina akamangira enu ake akhala kufunsa. Taonapo umbono umene wakunata anthu amene ajanenera kumangidwa pompaja ndikuwafunsa kuti ndrama mwazitenga kuti. Malawi Fest yakhala ikupanga ma demonstrations, ma press briefing, nthawi zambiri zimene timapanga timadzipereka chifukwa cha mtima wokonda dziko. So tikapeza ma individuals ameneno akubweranso kunati nkhani imene mwaitengayi ikuyenera kunati ionetsere chidwi chomenya katangala ameneyi nde akutipanga support. Ife tikuyenera tibwere pano tigwire ntchito ngati imeneyi. Komano vuto limene timakhala nalo timakhala ndi negative minded ya anthu ameneno tili nawo ife kumtima kwathu kunati zikuyenera izi zachokera kwa amadzezewo nde chifuna tapereka ndi amadzeze nkhani ikwamenya amadzeze kapena ikwakhuza amadzeze zija zamahiyesezi zija zimabweresano mafunso siyana koma Malawi Fest imagwira ntchito pozithandiza una tiye ndithandizeni dziko tipemphe kunati Amalawi ngati dziko tiye ndikhale ndi mtima womaona kuti nkhondo imene anzathu ayiyamba ngati ili ndicho linga chothandiza dzikolo tiye tigwirane ni manja tiyikepo mtima dziko makwambiri. Mongonjezera amazeze mwafunsafunso labwino kwambiri. Funso limeneli ndimene takhala tikulimbana nalo nthawi itali kuyambira 2021 nthawi imene Malawi Fest imatuluka pansewu. Chifukwa mukumbukire bwino lomwe ife ma press briefing sikoyamba kano mwina si chaka choyamba chino cha 2025 kumabwera pano 2026 ino takhala tikubwera kuyamba 2021 mpaka kufika date ya lero lino tikupanga zimenezi moti mulamuliro 5 years yapita ija anthu amaona ngati akuti tuma ndi a DPP komanso lero lino kuti muone zimene tikulimbana nazo ndi zimene timalimbana nazonso mwina pa 5 years ina meza pita. Ndiye ifeyo tikamabwera pano muzidziwa kuna kuti kuli anthu akufuna kwabwino amene tikaonesa amene anenera Boni Kalindo tikaonesa statement yathu tifati yankhule zinthu izimene tazidabwa koma tindi kanga chepe aka anthu ajamatha kuti panga support kuti gwirani ntchito imene ife nawonso akudana ndi katangale amene akuchitika kuno ku Malawi. Zikomo kwambiri fa chafunso labwino. Bwana Mazeze munafunsa funso lolena kuti siti kuzichita contradict tinalepo mpano zana ali kunena kuti sibwino kumanena kuti munthu achite step down ifeso tanena kuti achitidwe suspend ngani ndionena kuti tanena mu statement yathu kunena kuti ife taponda mwala ndipo tili ndi umboni okwanira timawuza anzathu kuti osangonena mulibe umboni but if we have evidence and malinga ndi rules of justice sima mfuvuza munthu ali mu office momo mamuza kuti atapengani takhalani kaye kunja uku ndeti kufufuzeni. So if it ina umboni sikuti so tikungokamba andilero pompano oloma mama tikangosiriza documentation tikapereka zimene ndipo tizakufuna ninu amazeze kuti mukatione tikupereka kata imene ku SCB amene angakhale free tikamachoka pano mutipase mafoni anu tikuyimbireni tikamapita tikufuna ife serious business osankhala zinthu zaje bwana kumangofuna kuti mwakuti kumfuna kuavutisa anthu. No, we want serious business. Malawi is for us. There is nothing without us, nothing for us without us. Thank you. You have something to Ngani ina ndiona kuti kulingana ndi funso lanu Bwana Mazeze munalankhula unena kuti tikulimbikira kunena kuti amene wakuyenera achosedwe akuyenera amangidwe nkhani isanafike ku court. Chimene mungaziwe nchiona kuti ngakhale nyumba mwanu mutagwira ukuba simathamangira naye ku court musanamukwapule. Zimene zimachitika nchoti mukamulekerera nyumba zosatira zake amaononga katunducha koma timamkwapula munthu uja pambuyo pake ngomapita naye ku court. Sono nkhani iyi ndionena kuti ndoziwika kale ili ndi maumboni anthu amene apanga zimene zakuyenera akwapulidwe kumapeto kwake nkhani izipita ku court. Mina tibwere ku round ina ya mafunso ngati alipo ngati palibe tipempha Kalindo mwina mutsekeko ndithu. Just to thank you. Oh yes. You've got one burning one. All right. Pali ka video kamene kamapanga security kamene Kalindo munkani nazoti Malawi si anthu owafera kani zake zinalizokhudza ma demonstrations komanso zinthu mene zikusokonekerera pa nthawi imeneyoyo
panopo mwabwera ndi nkhani imeneyi ndipo mukunena zoti ngati a ACB sachitapo kanthu msanga pa 20 days imene mukupereka ndiye kuti kupitidwa pa msewu. Anthu akukhulupirireni bwanji kuti muli serious ulendo uno chifukwa choti munaoneka ngati mwazituluka mwanyanyala kuti amalawi siwo wafera? Akukhulupirireni amalawi kuti mupangadize zeni? This was an exclusive interview, and it was the interview done by Joab Chakaza, and the contents are at your office, Zodiac, mupite mukamvesere nso. Siti nanene kuti nenda siya kupanga mademo amalawi siwo afera. Nganena kuti mukulankhula zinthu zimene mwangachiona pa TikTok chachifupi mwina chama seconds mde mukaonere the whole interview ndi Joab Chakaza. Ndingonena kunena kuti anandifunsa lonena kuti masiku amene watu mwamangidwa kwambiri komanso mwatizi kodi mwasiya mademo ndi nanena kuti amalawi siwo afera chifukwa chokuti amakusiyira wekha chinthu. Pokapo sopano amalawi akazamba kuyenda ndi ine limodzi muzonse ineyo sindikusiya mademo. Not kuti ine ndikusiya mademo. So mungopita mukaonera exclusive bunake ndi inu wa Zodiac, and this interview was done by Joab Chakaza wa Zodiac. It's not what you are thinking. And see, we work hard, my brother, and ambiri so akala kuchita misinterpret the statement kuti ine nane nakuti ndasiya kupanga mademo nanyanyala. Chino sichinganyanyale ulochita nene dwa maka, sichinganyanyale ulochita tukwanidwa maka, sichinganyanyale. And it's very very unfortunate mwina ndingoyankhapo kunena kuti anthu ena akumachita claim including my good brother Kamangira kunena kuti ati ineyo ndimapangana ndi aboma kuti azindimanga ncholinga kuti I don't know for what reason ati azindimanga kuma zoseja it was staged. Very very unfortunate. Maliro amaphweka anyumba iyo koma akakhala nyumba mwako samakhalanso wophweka. So nkuteka kuti achimwene anga sakudziwa the pain that I was going through, sakudziwa zimene abale anga even the family zimene amakumana nazo ine ndikamangidwa. Komano ngati inali stunt kuti timapanga political stunt ndi IMCP, mulungu alemekezeke. Ngatiso zimene tikupanga pano ziziri za mafilimu, mulungu so alemekezeke, koma nthawi zina kusadziwa ndi tchimo lalikulu komanso ndi imfa. Thank you very much. Just to finally thank you, viewers out there and members of the press, that each time you are with us and you always, spread the gospel. We don't take it for granted. We always cherish you, and we continue doing that. Kwa Malawi so amene mmakhalabo, ena nutimaona makomenti anu mmatukwana ndimene umakhalira moyo, because inanso mwina mukukhalaso munyengo zosadziwa. Koma nkhani iyi ya corruption tinati tajoinana ndi achina Kamangira, kujoinana ndi achina Kenani, kujoinana ndi the rest of good Malawians of goodwill. I tell you, Malawi will be a better place to stay. Thank you very much. Okay. Lloyd Mbwana kuchokera ku Malawi Post. Mangofuna kuti ndidziwe munene momveka bwino kuti kodi audit memukuyena ndi ya pension fund yake iti iyi ya hotel iyi kapena kulizopanga kuli special fund imapanga. You just need to be very clear on that one. Pension fund is pension fund. Kulibe kwa special pension fund. Pension fund is one, and according to Pension Act section 69B ndiyo nena kuti amayenera kuti azichita audit, azipereka financial audited report every 3 months in every financial year. So kuchokera 2021 munatalankhule muchichewa, kuchokera 2021 up to 2026 sikunapangidwe audited china chilichonse, sikunaperekedwe report ina lilonse, because panali some two guys, the ones that we are reporting to ACB, amene who swindled the money. And anachosadala analemba kalata kuwalembera finance minister then kuna kuti chosen board imeneyi, and that was on 17th of October 2025. Imene nso inachita trigger inapangidwa reversed. Amapanga zimenezi ndicholinga kuti board imene iti ibwereyo, because he thought or they thought kubwera board ina ya nyuwani ndiye kuti azachita backup. Komano board iyi inapeza kuti mumphamvu ya mulungu pokonda ziko lake la Malawi inapeza kuti board jayabwerera. So apapa kuyesera kutulusa sensitive documents, kuchita discredit the board, kupanga izi ndizi ncholinga kuti aphimbike mabi awo. That's what we can say. Thank you.
Let us pray. We thank you so much, dear God, for the wonderful meeting we've had. Thank you so much, dear God, you've been with us. I pray that you'll be with us. You'll continue protecting our nation. You'll continue blessing our nation, and you'll be with us as we be going to our different offices, and you'll give us wisdom to interpret whatever has been discussed here. To the glory of your name, Lord, I pray. Amen. Amen. menemo ndi mmene sotamalizira msonkhano wa Tolankhani kuchokera kuno ku Crown Hotel mumzinda wa Lilongwe, pomwe gulu la Malawi First limayankhula kwa Malawi. Mwazinatu Boni Kalindo amayankhulapo pa nkhani zakatangale zimene zikuchitika ku pension fund, komanso zimene akufuna kuti iwo achite. Iwo anena kuti akupita ku bungwe lija la Anti-Corruption Bureau kapereka mayina a anthu amene akuaganizira kuti akuchita zakatangale ndipo afufuzidwe. Kuchoka kwa ine Mercy Matonga.